No yog mus tho kab toov laj na. Tho cov kab toov laj coj los kib noj. Pem toj siab thiaj muaj xwb, yog tias nram no tsis muaj. Nws tho ces lub nroog lub no ces nws pais tob tob hauv lawm yom. Nws pais tob tob hauv lawm, yog tias yus tho nws muaj ib co qe thiab. Ib pliag saum no mas coj nej mus saib cov qe thiab cov kab. No yog cov kab, cov qe yog cov ua ib lub ib lub, cov ib lub ib lub dub dub ntawd yom, cov yog cov qe. Nws kuj tsis yog cov qe tab sis mas nws yog cov kab tseem nyob hauv na. Ces nws yog lub qe, cov kab tsis tau tawm lub qe ntawd los. Ho cov dawb dawb ces yog cov kab lawm, nws yuav plhis ua tus kab npauj lawm na. Kuj txaus rhiab kawg tiag tiag. Kuv tsis kam noj, tiam sis mas lawv kuj noj thiab, vim tias kuv pom tus kab no ces kuv kam ntes tab sis kuv tsis kam noj, nws rog lawm. Ntau tshaj plaws li, wb ntes lawv ntau tshaj plaws thiab. Wb tho ob lub xwb, tho ob lub ces lawv ntau tshaj plaws. Nyob ntawm tej lub thiaj muaj ntau, tej lub kuj tsis muaj ntau thiab. Yog tias lub twg nws tseem cov hauv paus toov laj yus muab tho noj yom, ces yus muab tho noj yog tias ntev ntev li ib ob hlis ces yus mus xyuas yog ua npaum dawb paug ces cov kab no los nyob hauv lawm ces koj mus tho. Yog tias lub twg tsis pom ua kab, kab tsis los ua npaum dawb paug no, tiam sis nws ua ib co hmoov, cov hmoov yom, cov hmoov kab no, yog cov qe kab no ntau ces koj muab tho hauv ces nws yeej hnov nrov qib qeb qib qeb no yom. Ces koj muab coj los, koj muab tho sab hauv ces koj, nws muaj ntau nyob hauv lawm. Tus kab no mas zoo no tab sis koj muab kib los mas noj qab rog tshaj plaws li tiag. Kuv tus nyuam lam no mas ntshai tshaj plaws, tiam sis nws kuj nqhis tshaj plaws, nws noj ces nws qab qab rog, yus muab kib ces kib kom nkig nkig ces nws qab qab rog li.